בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים סימן רנ"ג, דאס איז די דריטע שיעור אויף סעיף ב'. מיר שטייען אינמיטן די רמ"א, מיר האבן געלערנט צוויי שיעורים אויף סעיף ב', דאס איז די דריטע שיעור אויף סעיף ב', מיר שטייען אינמיטן די ווערטער פון די רמ"א, ביי די ווערטער ויש אומרים דאם הוציא מאכל מן התנור, פאר די סעיף קטן ס"ט, ס'איז דארטן א סימן אין די רמ"א ס"ט, די פאר ווערטער פארדעם. אפשר פארדעם נאר דערמאנען א קלייניגקייט, מיר האבן געענדיגט די פריערדיגע שיעור אז ס'איז דא א אינטערסאנטע ישועות יעקב, ער האלט אז מען מאכט גרופה ביי חזרה איז גענוג אז מען לייגט די גחלים לצד אחד, ביי שהייה דארף מען ארויסנעמען אלע גחלים, און ביי חזרה דארף מען ארויסנעמען נאר די גחלים לצד אחד און ס'איז גענוג. און די משנה ברורה האט עס דערמאנט אז לויט יענע ישועות יעקב איז גענוג ביי חזרה כשגורף הגחלים לצד אחד. ס'איז א אינטערעסאנטע ישועות יעקב, די חזון איש זאגט אז ער האט עס נישט פארשטאנען וואס ער זאגט דארטן אינו מובן, ועיקר דברי ישועות יעקב דלענין חזרה בגורף בצד אחד סגי אינו מובן. אבער נאר דערמאנען א משהו פון די סברה, ווייל די מח דארף דאך האבן עפעס א כלי צו תופס זיין א סברה. ישועות יעקב מאכט א חשבון, אבער תוך כדי דערמאנט ער א אינטערעסאנטע סברה, אז א מענטש איז האט א גרעסערע נסיון צו מחטא זיין בשעת וואס ער איז עוסק אין עפעס טון. איז ער זאגט אז ביי חזרה איז די איינציגסטע מינוט וואס מיר זענען חושש אז ער גייט מחטא זיין איז בשעת וואס ער לייגט עס צוריק. דאס נעמט איין מינוט. דאס איז גענוג אויב איך האב עפעס א היכי כאפטע. איך האב נישט קיין חשש פון מחטא זיין במשך דעם שבת. איך האב א חשש אז ער גייט מחטא זיין די מינוט וואס ער איז עוסק אין דעם. אויף די מינוט איז גענוג אויף איין צד. ביי שהייה בויט ער אויס אז ס'איז נישט דא דער זמן וואס איך נעם וואס איך טו. שהייה איז די חשש א גאנצע צייט. שהייה פשט עס איז נאכנישט געקאכט. איז די חשש במשך שעות ארוכות. איז דארף מען עס צונעמען. ס'דארף זיין מער. יעצט איז דא א מושג וואס איז קטומה. קטומה איז עס אבער צוגעדעקט. איז דעמאלטס ווייטער איז דאס גענוג א שטארקע היכר. אבער גורף לצד אחד קען נאר העלפן ביי חזרה. נאר א שטיקל סברה. זאגט די זאגט די רמא. מיר לערנען דא פרטי דינים אין חזרה, ווען יא ווען נישט, זאגט די רמא ויש אומרים דאם הוציא מאכל מן התנור, אסור להניחו בכרים ובכסתות. אויב דו האסט ארויסגענומען א מאכל מן התנור שבת, מ'רעדט דאך וועגן חזרה, מ'טאר עס נישט אליין אריינלייגן אין כרים וכסתות. יעצט, לכאורה קען א מענטש טראכטן, וואס אין די וועלט זאל זיין די פראבלעם? כרים וכסתות איז נישט פייער, ס'איז נישט דא גארנישט, און אויב איך מעג נעמען און צוריק לייגן אויפן פייער, און איך מעג אריין לייגן אין א אנדערע כירה וואס איז נאך הייסער ווי די הבלא מרובה, פשט איז איך מעג ארויס נעמען און צוריק לייגן, ווען איך לייג עס צוריק מעג איך עס, אויב ס'איז מיט די כללים רעדט, אויב ס'איז גרופה קטומה מיט אלעס, מעג איך עס צוריק לייגן אויף פייער, איך קען עס צוריק לייגן אויף אפילו א זאך וואס איז נאך מער הבלא, אין קישעניש קען איך עס נישט אריין לייגן, ווען א מענטש האט נישט געלערנט האט ער געזאגט 100 פראצענט אז ער מעג. נע. פארוואס קען מען נישט? ווייל ס'איז פשט אזוי, מ'טאר נישט מטמין זיין בשבת אפילו בדבר שאינו מוסיף הבל. אזא משנה איז הלכה פסוקה. ערב שבת מעג מען אבער בדבר שאינו מוסיף הבל. שבת אליינס טאר מען נישט מטמין זיין. מטמין איז באזונדערע סימנים אין שולחן ערוך רנ"ז, מיר רעדן, ס'איז דא בישול, ס'איז דא הטמנה. הטמנה מיינט אז מ'נעמט עס ארום פון אלע זייטן. די טעפל אליינס, נישט אז ס'ליגט אין א תנור וואס ס'איז דא לופט צווישן די תנור מיט די ווענט פון די קדירה מיט די תנור, נאר מ'נעמט עס ארום כפשוטו מיט דעקערס מיט קישענעס אזעלכע זאכן. זאגט ער ווען דו האסט אראפגענומען פון א פייער און למעשה לייגסטו עס אריין אין כרים וכסתות, דעמאלט איז די כרים וכסתות איז א נייע זאך. דו נעמסט עס פון דא און דו לייגסט עס נישט נאך אויף אנדערע כירה, דו לייגסט עס אריין אין א אנדערע מין מצב אינגאנצן. ס'איז געווען א מצב פון בישול, ס'איז אריינגעגאנגען צו א אנדערע מצב וואס הייסט הטמנה. איז דאס א נייע זאך. נו, מטמין זיין בשבת א נייע זאך בדבר שאינו מוסיף הבל איז א פראבלעם, מצד די פראבלעמען וואס הטמנה האט. חכמים האבן גוזר געווען מ'טאר נישט מאכן קיין הטמנה. מען רעדט זיך נישט איין אז ס'איז א המשך, ווען ס'וואלט געווען א המשך האב איך נישט מתיר געווען בשבת בדבר שאינו מוסיף הבל, כ'האב נאר ממשיך געווען וואס איז פריער געווען, עס האט געמעגט זיין דא, דא אין הכי נמי, אבער אז ס'איז פריער געווען אויף א כירה, און יעצט ווילסטו עס צוריק לייגן צו א אנדערע מצב וואס איז בכלל מוגדר ווי א אנדערע מציאות, דאס איז הטמנה לכתחילה, דאס איז די משנה ברורה ס"ט, דזה מקרה תחילת הטמנה, דמה שהיה מונח בתחילה בתנור ענין אחר הוא, איך קען עס נישט מדמה זיין. אז ס'איז די זעלבע זאך, וכדלעיל בסעיף קטן ס"ב, וואס בעצם ווער עס געדענקט קוקט אריין דא, ס"ב איז סך הכל אויף די רעכטע טור, האט ער דארטן געזאגט אז מ'מעג עס צוריק לייגן על הבלא מרובה מראשונה. אבער פון הטמנה צו כירה, פון כירה צו הטמנה טו נישט, ווייל דאס איז צוויי באזונדערע זאכן. איז דארטן האט ער עס געגעבן א דערמאן, ווייל די רמ"א האט געזאגט אז מען מעג עס לייגן לכירה אחרת, האט ער נישט געוואלט אז איינער זאל שוין מסיק זיין פון דארטן א טעות, האט ער געזאגט כירה לכירה איז א המשך אפילו עס איז א אנדערע, אבער מיין נישט אז צו א אנדערע זאך איז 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 אויכט א המשך, הטמנה איז נישט קיין המשך, יעצט די עיקר פלאץ וואס עס שטייט איז דא אין די רמ"א, אז די רמ"א אליין זאגט עס, ואין טומנין בשבת אפילו בדבר שאינו מוסיף הבל, ולכן אפילו היה עדיין המאכל חם ורותח איז אסור, ווייל ס'האט נישט צו טון אז דו גייסט יעצט עובר זיין אויף בישול, ס'האט צו טון מיט די גזירה אז מ'טאר נישט מטמין זיין בכלל בשבת. ואם אינו טמון היטב בתוכם, שהוא פתוח מלמעלה, אז אדער באמת איז אפילו פון איינע פון די צדדים נעמען מיר אן להלכה, זה לא מיקרי הטמנה, כמו שכתב רמ"א בסוף סעיף א' בהגהה, אז מ'האט שוין געהאט געלערנט דארטן אז ס'הייסט נישט קיין הטמנה אויב ס'איז נישט ארומגענומען פון אלע זייטן. יא, דאס איז די, אין סעיף א' האט מען נישט גערעדט וועגן חזרה בכלל, דארט האט מען גערעדט וועגן וואס איז זענען די הלכות וואס מ'מעג מאכן שהייה, איז דארטן געשטאנען אז אפילו מקדירה עומדת על האש, אויב ס'איז מגולה למעלה לא מיקרי הטמנה, דערמאנט עס די משנה ברורה דא. גייען מיר ווייטער צו די רמ"א א נייע ענין. דא איז די געוואלדיגע חידוש, גאר גרויסע חידוש, אבער אמאל דארף מען אנקומען צו דעם, אז ס'איז דא א ר"ן, יש אומרים, דארט וואס איז דא א קליינע עיין, צוריק צו די רמ"א, יש אומרים דכל שהוא סמוך לחשיכה, או סמוך לברוך הוא שהוא קבלת שבת לדידן, דאס הייסט, אויב מ'האלט גלייך פאר שבת, לאמיר עס געבן א נאמען צוואנציג מינוט פאר שבת, ס'מוז נישט זיין בכלל די ווארט צוואנציג מינוט, נאר ס'זאל זיך זאגן גרינגער, אויב מ'האלט צוואנציג מינוט פאר שבת, אדער אז דו האלטסט צוואנציג מינוט פאר וואס דו ביסט מקבל שבת, סמוך לברוך הוא שהוא קבלת שבת לדידן, דאס הייסט אז מ'זאגט עס פריער, זיי פלעגן מקבל זיין שבת פריער אבער ס'ווערט שבת. איז אם הוא סמוך כל כך, שאם נצטנן הקדירה אי אפשר להתיכה מבעוד יום. אויב ס'איז וואס איז סמוך? אויב ס'איז אזוי נאנט, אז לו יצוייר דו וואלסט יעצט געוואלט מתיך זיין די קדירה, וואלט עס שוין געווען צו שפעט, ס'וועט נישט קענען ווערן צו די דרגה פון רותחת, מ'רעדט נישט וועגן בישול, ס'וועט נישט קענען אנקומען די דרגה פון רותחת נאך פאר שבת. איז מיר האבן געזאגט צוואנציג מינוט, אפשר קען מען עס אראפרופן פינף מינוט, ס'וועט נישט ווערן רותחת, ס'וועט שוין אריינגיין אין שבת, ערב שבת וועט עס זיין רותחת, דינו כמו בשבת עצמו. אזוי האט דער ר"ן געלערנט. וואס איז עס אזוי ווי שבת עצמו? אז אויב דו לייגסט עס צוריק הייסט עס חזרה. דאס איז דער מושג וואס האבן געזאגט, די משנה ברורה האט עס געברענגט אין די הקדמה פון די מחצית השקל אין סוגריים, אז ס'איז דא א מושג פון חזרה אויך פאר שבת. האסטו געגעבן א פרעג, וואס? פרייטאג אינדערפרי אויב איך גיי און איך לייג עס צוריק הייסט עס חזרה? דא שטייט אז ס'איז דא א מושג פון חזרה ערב שבת, אויב דו האסט עס ארויפגעלייגט אויף די פייער, און ס'איז די ערשטע מאל וואס דו לייגסט עס ארויף, די שהייה, דו גיבסט א לייג די שהייה, פינף מינוט פאר די שקיעה, איז אפילו ס'איז מבושל כל צרכו, אז ס'איז נישטא יעצט יענע סארט פראבלעמען. אבער אויב ס'וואלט נישט געקענט ווערן רותחת פאר שבת, איז יעצט האט עס די, אפילו אויב דו נעמסט עס אראפ, און ס'איז נאך אלץ פאר שבת, טאר עס נישט צוריק ארויפלייגן אויב ס'איז דעתו להחזירה, אויב ס'האט אלע כללים פון חזרה. איז ס'איז נישט מובן. ווייל איך פארשטיי נישט פארוואס קען איך נישט זאגן אז די מינוט פאר די שקיעה, נישט די פינף מינוט, נאר ווען איך לייג עס צוריק די צווייטע מאל, דאס איז די אנהייב. איז מיר גייען לערנען די משנה ברורה א סברא צו דעם, דארטן שטייט עס אביסל בקיצור, ס'איז דא מפרשים וואס רעדן עס אויס אביסל מער בהרחבה, אבער נאך פארדעם איז די רעיון ארום דעם איז אז די חכמים זענען דאך די וואס זיי האבן געזאגט אז חזרה האט נאך כללים פון חומרות, ס'איז א פראבלעם פון מחזי כמבשל און פון נאך זאכן אז מ'דארף מאכן מער חומרות. די חכמים זענען געקומען און זיי האבן געלייגט אז חזרה הייבט זיך אן אביסעלע פאר שבת, ס'איז אזוי ווי דא א קו, וואס ביז היינט האט מען געמיינט די קו איז ביז די שקיעה און נאך די שקיעה, ביז די שקיעה איז דו לייגסט עס ארויף איז שהייה, יעצט ס'ליגט שוין, דו נעמסט עס אראפ, ס'איז שוין שבת, שבת איז קובע אז דו נעמסט עס אראפ און לייגסט עס צוריק, איז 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 היי, מ'טאר נישט מאכן קיין הנחה לכתחילה, און אויב דו לייגסט עס יא צוריק מוז עס הייסן חזרה. די קו האבן זיי געלייגט אביסעלע העכער, אז פון סמוך לחשיכה האט שוין די דינים פון שבת. יעצט דארף מען פארשטיין וואס איז די היגיון פון דעם. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ע', יש אומרים דכל שהוא סמוך, כדי להבין דברי היש אומרים, מוכרח אני להאריך קצת, ער בעט איבער, נישטא קיין ברירה, דברי התוס' והרא"ש וסייעתם הוכיחו דבערב שבת נמי שייך דיני חזרה. ערשט נאך פארן פארשטיין אז ס'דא פארוואס דאס איז אזוי, איז האבן זיי עס געזען בפירוש אין די גמרא, ווייל ס'שטייט אין די גמרא מחזירין אפילו בשבת. ס'איז א ברייתא. און ס'שטייט אז מ'מעג מאכן חזרה, מיט די אלע, אפילו אויב ס'איז שבת אליינס מעג מען אויך מאכן חזרה. און די אמת איז אז די מחבר צוליב דעם האט אויך אזוי געלערנט. סעיף א', קוק די ערשטע שורה פון רנ"ג, נישט די ערשטע שורה פון ב' פון אונזער סעיף. ווי שטייט? איין עמוד אויף צוריק. כירה שהגרופה קטומה, ונטלה הקדרה אפילו בשבת מותר להחזירה. ס'קומט פון די ברייתא. וואס איז אפילו בשבת? חזרה איז נאר שבת. די קשיא איז די ראשונים'ס קשיא. תוס' מיט רא"ש מיט א. מוז זיין ס'איז דא עפעס א חזרה פאר שבת. דאס מיינט אז אויב ס'האט שוין געלעגן, און איך האב עס אראפגענומען, איז די קומענדיגע, איך ווען איך לייג עס צוריק הייסט עס חזרה. אפילו ס'איז פרייטאג נאכמיטאג, ווייל ס'איז שוין געלעגן, איך האב עס אראפגענומען, איך לייג עס צוריק, ס'הייסט חזרה. און און ס'דארף האבן אלע כללים כדי איך זאל קענען מאכן חזרה, ס'דארף זיין אזוי האבן זיי געמאכט א א א אז ס'איז מוכח אין די ברייתא. דהיינו, אם נטלה מבעוד יום מן הכירה או מן התנור, לדידן אסור לחזור עליו אלא אם כן גרעו וקטעו. יא. דאס הייסט אז אונזער תנור איז אזוי ווי א כירה, און הגם עס איז אזוי ווי א כירה טאר מען נישט לייגן נאר אויב ס'איז גרעו וקטעו, הגם אז שהייה וואלט געהאט מהלכים מען זאל קענען, אבער וויבאלד עס איז חזרה איז אפילו ס'איז מבושל כל צרכו דארף מען. איר פארשטייט? ווען מען נעמט און מען לייגט צוריק איז עס שוין מבושל כל צרכו. ביי שהייה, ברגע עס איז שוין מבושל כל צרכו דארף מען שוין גרעו וקטעו. חוץ אויב ס'וואלט געווען מצטמק ויפה לו. אבער דארט, ער זאגט אז אז וויבאלד אז ס'הייסט חזרה, איז אפילו עס איז מבושל כל צרכו, אפילו עס איז מצטמק ורע לו, איז דארף עס האבן גרעו וקטעו. האבן די ראשונים געפרעגט והקשו על זה, אם כן דאסרינן להחזיר אפילו בערב שבת, איז וואס וועט אויסקומען? זעט אפשר, ווייסט וואס, אפשר זאל מען זאגן אז ס'איז א גזירה. ס'הייסט אפילו מ'פארשטייט נישט, חכמים האבן געזאגט, אויב ס'איז שוין געלעגן און דו האסט עס גענומען, לייג עס נישט צוריק. איי פארוואס ס'איז ערב שבת? איז לאמיר זאגן מיר וואלטן געזאגט אז די סיבה איז ווייל כ'האב מורא אז דער מענטש וועט זיך צוגעוואוינען צו אראפנעמען פון די פייער און נאכדעם צוריק לייגן און אפשר וועט ער עס טון שבת אליין. דאס מיינט די תוס' מיט די רא"ש פרעגן נישט אז ס'האט נישט קיין שום היגיון אזא הלכה. ניין מ'קען זאגן אז חזרה בשבת איז א פראבלעם, איז ערב שבת מאך איך זיכער אז אויב דו טוסט די פעולה פון חזרה מאך זיכער ס'איז גרעו וקטעו. זייער קשיא איז אנדערש. האבן זיי געפרעגט. אם כן דאסרינן להחזיר אפילו בערב שבת, איז אויב אזוי אם יסלק הקדירה מן הכירה בערב שבת בהשכמה לא יהיה יכול להחזיר, ואיזה שיעור זמן נתנו חכמים על זה? וואס איז די פשט? די קשיא איזה שיעור זמן איז אז מ'האט דאך געלאזט באופנים מסוימים לאזן אויפן פייער שהייה איז דאך מותר. איז ווען הייסט עס שהייה ווען הייסט עס חזרה? דאס איז די קושיא. די קושיא איז אז עס איז דאך נישט מסתבר אז אכט אזייגער אינדערפרי אז ס'איז געווען פאר א מינוט איז יעצט איך נעם עס אראפ איך טו וואס איך דארף איך לייג עס אז עס איז מוגדר אזוי ווי חזרה. ווייל איך בין נישט אזוי ווי מקשר די שהייה צו די שבת אפילו. ס'איז נישט כאילו ס'איז שוין געלעגן לצורך די שבת. כ'מיין דאנערשטאג וועסטו עס אויך זאגן. איז פשט איז מ'מעג לייגן אויף די פייער. איז ווען איז מסתבר אז מ'האט אנגעהויבן מחמיר זיין אז די די מצב פון צוריק לייגן א זאך ס'דארף שוין פון היינט און ווייטער האבן גרעו וקטעו פון יעצט און ווייטער. ומסקי זיי פירן אויס דאם הוא סמוך לחשיכה כל כך. עד שאם היה קר לא היה יכול להתיכה באותו זמן. דעמאלטס אסור אז להחזיר בלא גריפה, דעמאלטס לאז איך דאס שוין נישט. וואס די סיבה? ווייל די חשבון, מיר האבן דאך געלערנט אז איינע פון די סיבות פארוואס חזרה איז מער חמור ווי שהייה, איז ווייל ביי חזרה איז דא א גרעסערע חשש שמא יצטנן. פארוואס? ווייל ס'איז נישט געווען אויף די פייער. דאס איז געשטאנען שער הציון סעיף קטן ל"ז, בשם די ספר הישר, די רבינו תם. אויב אזוי איז דא א געוואלדיגע חשבון דא. א א זאך וואס איך לייג אויף די פייער, איין מינוט, מען דארף אפשר מקדים זיין א נקודה דא פארדעם. לאמיר מקדים זיין א נקודה דא פארדעם. די חילוק פון שהייה מיט חזרה אין די נקודה וואס מיר רעדן יעצט, האבן די ראשונים געהאלטן איז זיכער נישט מסתבר אז ס'האט צו טון ס'איז שוין איינמאל געווען אדער נישט. בקשר ווען מען רעדט וועגן ערב שבת רעד איך. חזרה מיינט מען לייגט עס אויף די פייער, וואס איז משנה די היסטאריע וואס איז געווען, אז ס'איז איינמאל געווען יעצט דארף איך נישט לייגן נאכאמאל. שבת איז די סברא פארקערט, אויב קיינמאל נישט געווען קען איך נישט מאכן קיין הנחה לכתחילה. דער זיין אויף די פייער פאר שבת און איך האב אים אראפגענומען איך וויל אים צוריק לייגן, אז ער איז איינמאל געווען אויף די פייער פארדעם קען נישט זיין אז דאס איז א סיבה צו מאכן מער ערגער. ווייל ער איז אמאל געווען, מעג איך אים נישט לייגן? איז איז קומט אויס אזוי, די ראשונים האבן פארשטאנען אז די מחזירין אפילו בשבת האט געמיינט אז ס'איז דא א מצב פון שהייה ערב שבת וואס איך טאר נישט. לאז אפ די היסטאריע פון די טאפ, ווילסט ארויפלייגן די טאפ אויף די פייער ערב שבת, אמאל דארף מען גרר וקטם. ס'דא א ברייתא, שטייט מחזירין אפילו בשבת, מחזירין מיינט מיט די כללים אז ס'דארף זיין גרר וקטם, הגם עס איז מבושל כל צרכו, איז דא אמאל וואס ערב שבת דארף מען אז ס'זאל זיין מיט די אלע חומרות פון חזרה, אבער ווען? אויכט ערב שבת אינדערפרי, איז ווען איז שהייה? דאס איז די קשיא, דאס אזוי זענען מפרשים מסביר די קשיא פון די ראשונים. אויף דעם האבן די חכמים געזאגט א מורא'דיגע כאפ. כ'וועל דיר זאגן, שהייה הייסט ביז אפאר מינוט פאר די זמן, אז גיבסט א לייג ארויף א טעפל, ס'הייסט שהייה. אבער אויב ס'איז שוין אזוי נאנט צו די זמן, אז ער איז קאלט און ער קען נישט ווערן הייס פאר שבת, איז שוין דא דא די חשש אז ס'איז אויכט א נצטננא זאך. ס'איז א גרעסערע חשש פון שמא יחתה. פון דעמאלטס און ווייטער הייסט ער מיט די חומרות פון חזרה. דאס איז די גאנצע. אזוי האבן די ראשונים אוועקגעשטעלט. ואיזה שיעור זמן נתנו חכמים על זה, ומזכיר דאם הוא שמה לחשיכה כל כך, עד שאם היה קל היה יכול להתיכה באותו זמן, אסור אז להחזיר בלא גריפה. דאם יהיה מותר אז להחזיר, יחזיר גם בשבת. עט קומען צו צו האבן חכמים געזאגט, דעמאלטס טאר מען אויך נישט, וכולא חדא גזירה היא. ובשבת אסור שמא יחתה. הגם אז אויב ער וועט מחתה זיין ערב שבת האב איך נישט קיין פראבלעם, אבער די סארט פעולה ווען א זאך איז קאלט און דו לייגסט אים ארויף קאלטערהייט באופן וואס ער קען נישט, ער קען אפילו נישט ווערן אנגעווארעמט פאר שבת, פשט איז איך לייג ארויף א קאלטע זאך שבת, ווייל ס'קען נישט ווערן גענוג הייס פאר שבת, קומט דאך אויס אז שבת בכניסת השבת גייט עס זיין קאלט, אריינגייענדיג אין שבת נישט נאר ער איז קאלט, נו דארט איז דאך חשש פון שמא יחתה. האט מען שוין גע'אסר'ט, אויב דו האסט געלייגט א זאך וואס ביי שבת גייט עס זיין קאלט איז דאס אסור. און דאס איז די איז די שיטה פון די תוס' מיט די רא"ש, כ'האב עס גערופן ר"ן, ס'איז נישט נישט בדקדוק, דאס איז די חומרא פון די פון די פון די תוס' מיט די רא"ש, א געוואלדיגע חומרא אז איך טאר נישט עס צוריק לייגן. און דאס האט די רמ"א געמיינט. לאמיר זען יעצט נאכמער אינעווייניג אין די רמ"א די זעלבע שורה לאמיר עס איבערגיין. יש אומרים דכל שהוא סמוך לחשיכה או סמוך לברוך שהוא קבלת שבת לדידן, אם הוא סמוך כל כך שאם נצטננה הקדירה אי אפשר להתיכה מבעוד יום, דינו כמו בשבת עצמה. יא, ס'איז דא אסאך רייד, למעשה קומט אויס ס'איז זייער א וויכטיגע הלכה. וואס שטייט דא איז, אז איך טאר נישט לייגן זאכן אויפן פייער פינף מינוט פאר שבת. אזוי אויב איך לייג עס אויף א פלאטע מעג איך. איך מוז שטעלן די טעפלעך אויפן פייער א צוואנציג מינוט פאר די שקיעה מינימום, א האלבע שעה, בקיצור ס'זאל קענען, אלץ דארף ווערן קענען ווערן הייס פאר שבת. חוץ אויב איך לייג עס אויף א פלאטע וואס איז שוין גרר וקטם מעג איך עס לייגן א מינוט פאר שבת אויך. דאס איז דא דא א נייע הלכה, הלכה למעשה. יעדער מענטש וואס שטעלט די טעפלעך אויף שבת, אויב וויל ער לאזן א טאפ, און ער האט נישט יעצט א בלעך, ער האט נישט יעצט, ער טראכט ער צו זיך, ס'איז מבושל כל צרכו, ס'איז מצטמק ורע לו, איך דארף עס נישט לאזן אויף א גרר וקטם. חוץ אויב שבת אליינס וועל איך וועלן אראפנעמען און צוריקלייגן וועל איך האבן א פראבלעם. מען מעג לייגן א, מען מעג לאזן א טאפ אויפן פייער אויב ס'איז נישט מצטמק ויפה לו, מען דארף נישט א בלעך. עס נאר נישט קענען מאכן חזרה. שטייט דא, אבער נישט אויב דו גייסט עס לייגן א סעקונדע פאר שבת, ווייל דעמאלטס דאס אליינס הייסט חזרה. שטייט נישט דא. איז די איז די איז די פוסקים ברענגען רבי חיים קנייבסקי מיט נאך אז לאמיר זאגן א מענטש וועט לייגן גאר א גרויסע פייער ערב שבת און אויב מ'וועט לאזן די פייער אזוי הויך וועט עס מצליח זיין צו ווערן הייס פאר שבת. איך נעם א יוך, ס'איז געווען א שווערע פרייטאג נאכמיטאג, ער איז געלאפן פון שפיטאל איז אהיים געקומען, ס'איז ממש ער דארף כאפן ממש די שקיעה, ער לייגט די טעפלעך מיט אלעס. האט ער א יוך, ס'איז געקומען ברוך השם, מ'האט שוין געקאכט דאנערשטאג, אבער ס'איז קאלט, ס'איז אין פריזשידער, ער האט נישט יעצט די בלעך מיט אלעס, ער טראכט רנ"ג סעיף ב', זאגט ער ווייסט מ'גייט עס לייגן קאלטערהייט, אויב ס'איז נישט גרופה וקטומה, זאגט ער אבער איין מינוט, ס'איז שוין ממש א מינוט פאר די שקיעה, איז ער גייט און ער לייגט א ריזיגע פייער, באופן וואס מיט אזא אדער יא א ריזיגע פייער ס'וועט ווערן הייס פאר שבת. ער טראכט און טראכט ער צו זיך, א מינוט, אויב איך לאז אזא פייער גייט נישט בלייבן קיין יוך פאר די סעודה, עס גייט זיך אויסקאכן. זאגן די פוסקים, נישט קיין שום פראבלעם, נעם אראפ די פייער. ווייל ווען דו האסט עס ארויפגעלייגט איז עס געווען אז ס'קען ווערן הייס, איז דאס איז גענוג, אפילו אויב נאכדעם מאכסטו די פייער קלענער. און אנדערע לערנען אז אפילו ווען די פייער איז לכתחילה קליין, אבער אויב ס'וואלט געקענט ווערן געקאכט פאר א שבת,. איז דאס איז גענוג אז ס'זאל נישט זיין נכלל אין די גזירה. ניין, אויב ס'איז גרופה וקטומה מעג מען. מ'דארף די תנאים. מיט די תנאים. ווייטער, או סמוך לברוך הוא, ויש מקילין, איז דא נאך א שורה, אז די רמא ברענגט אז ס'איז דא א יש מקילין, א יש מקילין הוא דעת רשי וסייעתו, דסבירא דלא גזרו על חזרה כי אם משחשיכה ולא מבעוד יום. די יש מקילין האבן איז רשי, זיי האבן געהאלטן אז מיט נישט אז ס'איז נישט דא אזא מושג. חזרה איז שבת אליינס, נישטא קיין שום איסור ווען ס'איז פאר שבת. ווייטער או סמוך לברוך הוא בזמנם היו נוהגין לומר ברוך הוא בהקדם. קא משמע לן דכיון דעל ידי ברוך הוא קבלת שבת אף כשבת גמור, ובעינן שאותו השיעור יהיה קודם ברוך הוא דווקא. דאס הייסט דו דארפסט סמוך צו דיין שבת. ואין מגן אברהם שחולק על זה סבירא ליה דלא נזכר זה השיעור אלא קודם חשיכה ולא קודם ברוך הוא. פארוואס? ווייל ער האט געהאלטן אז אפילו אז מ'מאכט תוס' שבת, אבער תוס' שבת איז נישט חמור אזוי ווי שבת אליינס. איז אויב אזוי כלפי די דין, ס'איז נאר א איסור עשה, נישטא קיין לאו סקילה. א מענטש וואס נעמט אריין שבת פארדעם, נישט עובר לא תעשה כל מלאכה. נאר ס'איז געווארן שבתו. פאר דעם האט ער געהאלטן אז מ'דארף נישט מאכן די גזירה כלפי דעם דער שבת וואס האט נאר א מצות עשה. אם הוא סמוך כל כך, היינו אפילו קודם שקיעת החמה מאיזה זמן, וועט עס שוין האבן די אלע הלכות פון שבת, דינו כמו בשבת, והיינו, רק דלענין דבעינן גרופה וקטומה כמו בשבת, אבל לעניות דעתו להחזיר, איר הערט? אבל לעניות דעתו להחזיר ולשלח הן על גבי קרקע לא בעינן בזה. דאס הייסט אז די פוסקים ברענגען אז ס'פאסט נישט בכלל די גאנצע נושא פון דעתו להחזיר מיט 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 עודה בידו פאר שבת. ס'איז ס'פאדערט נישט. מ'האט נאר געוואלט וויסן וועגן גרופה וקטומה. איז די גזירה געווען אז זאל מאכן גרופה וקטומה ווען ס'איז סמוך לשבת. אבער דעתו להחזירה מיט עודה בידו האט מען קיינמאל נישט מצליח געווען. דו זאגסט אז אויב עס איז שמא יחזיר בשבת יא. יא ער זאגט אז די תוס' שבת רופט עס אן אזוי. כיוון שאיסור חזרה מבעוד יום איז חידוש הוא אין לך בו אלא חידושו. יא אזוי האבן עס די ברייתא דארט רעדט וועגן גרופה וקטומה מ'לייגט גארנישט צו צו דעם. וחי לגמרי. אויב אבער לייגט ער ארויף אויפן פייער ביי די שקיעה א זאך וואס איז חי לגמרי, שור להחזיר סמוך לחשיכה ממש, אפילו אינה גרופה וקטומה, כמו שכתוב בסעיף א', דאס איז די ענין פון פון גרמא חייא, דאס מעג מען. יא. שבת עצמו, זאגט משנה ברורה סעיף קטן ע"ג, ודווקא אחר שנגמר כל בישול הקדירה, ומניחה לעמוד על הכירה עד הערב לשמור חמה בזה, הוא דמחמירין אם נטלה, שלא להחזירה לאינה גרופה. יא, דא איז יא משמע אין משנה ברורה ווי דו האסט געזאגט, אז ווען מען רעדט דא וועגן די דין פון חזרה ערב שבת, מיינט מען אז עס איז שוין געווען און לייגט עס צוריק, נישט אז ער לייגט עס די ערשטע מאל. יא. ריכטיג. דאס הייסט, אונז האבן פריער דערמאנט אז מען דארף האבן א סברה, ווייל עס איז נישט מסתבר אז ווייל עס איז געווען אויף די פייער איז דאס א סיבה ערב שבת אז מען זאל נישט מעגן צוריק לייגן. אבער למעשה נאכדעם וואס ס'איז דא די סברה וואס מיר האבן געברענגט פריער אז ס'איז נצטנן, איז די גדר פון די תוס' מיט די רא"ש אז מ'האט גע'אסר'ט צו צוריק לייגן ערב שבת סמוך לחשיכה. פאר דעם זאגט ער דא אז דאס איז דווקא אחר שנגמר כל בישול הקדירה ומניחה לעמוד על הכירה עד הערב לשמור חמה בזה הוא דמחמירינן. שלא להחזירה לאינה גרופה, אבל כל זמן שלא נתבשל כל צרכה, נוטלה ומחזירה בכל גוונא, איז א פלא'דיגע קולא, אינגאנצן אויף די אנדערע וועג, א מורא'דיגע איסור, מען טאר נישט, מען טאר נישט מחזיר זיין ערב שבת, שטייט דא, אבער אויב ס'איז דא א חשש דאורייתא, האב איך נישט מורא. פארוואס? כל זמן שלא נתבשל כל צרכה נוטלה ומחזירה, בכל גוונא דלא שייך למיגזר דיחזיר גם בשבת, דזהו מבשל בשבת. דאס גייט זיכער נישט פאסירן בשבת, ופשיטא דמזדהר בהכי אפילו ישרש להחזיר מבעוד יום. אבער יש מחמירין גם בזה משום לא פלוג. יא. זאגט די רמ"א ווייטער, לאמיר לערנען אביסל ווייטער רמ"א, ויש מקילין בזה, אבער זיי האבן בכלל נישט אנגענומען די חידוש פון די תוס' מיט די רא"ש. והמנהג להקל. אך טוב להחמיר במקום שאין צורך כל כך. זייער שווער. ווייל וואס איז די גדר פון טוב און וואס איז די גדר פון אין צורך כל כך? די מנהג איז די עולם איז מיקל, אז די עולם מעגט ערב שבת, און איז מחזיר ערב שבת ביז ביז שבת. ס'וואלט געווען בעסער צו מחמיר זיין, אבער דאס איז א שטארקע צורך האב איך נישט קיין ברירה. די יא. ער זאגט בקשר צו די לאקשן פון דעם יוך, אפשר דאס אין צריך כל כך, זעט אויס איר האט נישט געלערנט די יחודים וואס איז דא צווישן לאקשן מיט יוך. אה, דו זאגסט מ'קען מאכן די יחוד קאלטערהייט. במקום שאין צריך כל כך. יא, נישט די עיקר, די עיקר שבת, אז ער נישט האבן די מאכל בכלל. יא. פירט די רמא אויס. יא, אפשר לאמיר שוין לערנען די משנה ברורה אויף דעם עיין ד', טוב להחמיר לפי זה, אין ליטול הקדירה מכירה וליתנה על גבי תנור שאינו גרוף וקטן סמוך לחשיכה, דאף דתנור שלנו דינו ככירה, אבער כירה גופה יש להחמיר לדעה זו. ער זאגט, מאך דעם חשבון, אז אמאל אמאל א מענטש, ערב שבת האט ער עס געווארעמט און געקאכט און דאס אויף א כירה, אבער שבת אליין וואלט ער עס געוואלט אז ס'זאל ליגן אויף די אנדערע, ווייסט דאך ער האט א אויוון אין די אנדערע צימער, די פסח'דיגע קיך מיט אהינער, איז די לעצטע מינוט נעמט ער עס אזוי און ער לייגט עס אויף די אנדערע, ס'איז א חזרה דא. זאגט ער, דאף דתנור שלנו דינו ככירה, ווייסטו וואס, האסט נישט קיין חומרא פון תנור דא, תנור ברענגט א חומרא, נישטא קיין שום חומרא אין די תנור, אבער אבער מאכסט א חזרה, נעמסט אראפ, לייגסט ארויף, יא, דאף דתנור שלנו דינו ככירה, אבער כירה גופה יש להחמיר לדעה זו, ואם הוא גרוף וקטום מותר אף בשבת, מכדי ממה נפשך, אויב ס'איז גרוף וקטום מעג מען דאך מאכן לכירה אחרת אף שהבלו מרובה. אויב ס'איז נישט גרוף וקטום, דארף מען טוב להחמיר אז אפילו ערב שבת. זאגט די רמ"א ווייטער, ודווקא על גבי כירה ממש. אלץ וואס מיר האבן דא געלערנט אז מען טאר נישט מחזיר זיין, די גאנצע מושג פון חזרה, אלע סארטן חזרות, די גאנצע מעשה פון חזרה איז נאר על גבי כירה, אבל לסמוך איז נישט דא די גאנצע נושא פון חזרה, אפילו סמוך לאש במקום שהיד צוללת בו, שרי, אפילו סמוך לחשיכה, דאס הייסט אז ער מעג עס טון סמוך לחשיכה ממש, דאס הייסט דער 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 ויש דער ודווקא גייט יא ארויף אויף די אויף די תוס' מיט די רא"ש, אז תוס' מיט די רא"ש וואס האבן נישט געלאזט סמוך לחשיכה איז נאר על גבי, אבער סומך זיין האבן זיי יא געלאזט, אפילו סמוך לחשיכה. ובתנור אין חילוק בין להחזיר עליו או לסמוך אצלו, ביי א תנור איז נישט דא קיין חילוק, וויבאלד עס איז אזוי חמור, ודווקא במקום שהיד צוללת, אבל אין היד צוללת בו שרי אפילו בשבת כמו שיתבאר לקמן סימן שי"ח, אז ביי א תנור איז אלעס אסור אויב ס'איז יד צוללת און אלעס מותר אויב ס'איז אין היד צוללת. איז לאמיר איבערלערנען מיט די משנה ברורה וואס מיר האבן געלערנט יעצט אין די רמ"א, על גבי כירה, היינו דבזה יש עושין חזרה סמוך לחשיכה וכנ"ל, אז דאס וואס ער רעדט וועגן לסמוך איז יא לגבי די תוס' מיט די רא"ש וואס מ'האט נישט געלאזט סמוך לחשיכה, דאס איז נאר על גבי, אבער לסמוך קען מען אפילו סמוך לאש סמוך לחשיכה. יא, לסמוך, לסמוך. אה? במקום שיד צוללת בו, זאגט אפילו ווען ס'איז במקום שיד צוללת בו, דאי אין היד צוללת בו איז אפילו בשבת שרי. איך וויל דיר זאגן אז ערב שבת מעג מען אפילו במקום שיד צוללת בו. נישט געמאכט די גזירה אויף סמיכה. סמוך לחשיכה היינו אפילו נצטנן לגמרי, ווייל איך האב נישט דא א פראבלעם פון בישול, איך האב א פראבלעם פון מחזי כמבשל. איז אויב אזוי, אז ס'איז ערב שבת איז נישטא די פראבלעם, ואי לא נצטנן לגמרי, איז אפילו בשבת שרי, כמו שכתוב בסימן שי"ח ס'ט"ו בהגהה האבן שוין געהאט אפאר מאל, ווייל דעמאלטס איז נישטא קיין בישול, ובתנור אין חילוק היינו בתנור של זמן התלמוד, וואס דארטן איז זייער זייער חמור, און מ'מיינט נישט אונז, וכבר כתוב זה בשולחן ערוך בסעיף א', אז וואס א תנור טאר מען גארנישט טון אויך נישט סומך זיין, אלא שם מאריך לענין שהייה, אז מ'טאר נישט מאכן סמיכה, וכאן מאריך לענין חזרה. אבער דאס איז אלס די תנור פון ש"ס, אבל תנורים שלנו שפתוחים מן הצד, הם ככירה, אזוי שטייט אין די אחרונים. שוין.